Phisar phusar ove angthon ateng pen Sar A Dingpong arong apharman Longki Terang rong asar arpu rat aphan kachepachini. Karbi Anglong alongri jasemet Karbi akhei atum hako phisar phusar ahut angthon ave ateng pen pusita jongsi hemtun hemthe, radet, don amekar, hemthur, hemtun hemthe, hemplak hemcher, heme jangri, keduk keplang kadokave chingrumpet lapen chingripet pen pirthe sumindar dotik, sining ruretik, sarpi sarpo, saru sarhang, phumen phulok achethe dotik, aklim angphar, riso ejang kadokave ta angri angdon, rengdok rengni pen kedo kethak, choklem chodam, boche pathirthip, pathirklong kelongji adim aklong aphan rong anglong pangtheksi kethirthip kethirklong arong chokim chorangsi isi kethirthip arong pamanpo. Lapen labangso arong rup arat amekar kapachari kapachalomji lapen longri longpat, lamki lamphong, bisar kindar, kachingki linja, kachethan linja abangphu manpeng arpu kethenei abangphu pulote rong asar mate village headman mate gaonbura henlo. Sonthotsi number 20 Singhason ahavar angkang kedo Jangthong Longkoi Bey arong mate Mahondijowa adunghet kedo Sar A Dingpong Terang arong hako phusar phisar ove angthon ateng pen Longki Terang asangho aphansi labangso arong kapachari pachalom pameji aphan rong asar arpu parpusi 2025 sengkan Arkoi chiklo niphai 12 Bhomkuru arni rat athengno rat aphan kachepachini mate rat athengno chesolo. Lapen Longki Terang asangho ahin pen rong asar arpu rat kachepachini amei along manpeng aluhi kachetongdun lapuson henlo. Vophong asar Bhupen Terang, longri asar Arun Bey, sarbarim Joysing Bey, SGB Puron Bey, SGB Bodri Girisa pen chenglok prekjam arong asarthe lapen don mekar arat do-an sarpi sarpo riso ejang atum chetongdunsi Sar A Dingpong Terang arong asar Longki Terang rat athengno kachepachini amei mesen lapen ingsamjin pen kepachun long pame abirta humri. Sarpi sarbura adhormo chirimdun nangji pu neli ta lason dak thaksi neli po neli pai adhormo kachirimdunsi neli ta thekthedet seta Vophong asar kecholo lasi pini ladak Sar A Dingpong arong non Sar A Dingpong asu tame pini an ke bang ke bang rong asar chepaklang iklo lasi laso kecho thek apot kurvangthu la-an sose keklem pon thekji aphansi alangliphan ta choro pala api apo dhormo chirim thek apotsi mesen lo neli ta kardom lo. To. Te pini niphai 12 Arkoi chiklo 2025. Lasi ahok lo pini alang Longki Terang aphan rong asar so chepangthek ke ha ningkan phokep aphrang alanglitum ta phulo phusarlo, alangtum chobom pen laso angthun angbong ningkan phokep aphrang karjap thek abang lason kadure ajoine. Amatsi alang ladak anut kaprek cholo rong asar pu hisap ason tame manpeng lason pen le kebat kali, aphi tame ningkan phokep ke alanglitum pu rong asar asonsi dolo, athe rong asar atum batvek tame ningkan phokep ke alanglitum kedeng abang mate ason pun achak aso abang chekrong kresi. Ningkan phokep aphi an abang ke hala phisar phusar angthun arong asar chebatvek, laso asu ahisap lo alangli Longki Terang alangliphan pini pen abang ke rong asar lo, dak Terang arong ta isi rong asar lo pusi itum rat pen hok lo, laso asai along itum akesar atum anta chetongpet lo. Lasi ning thepar lo, labangso dak Terang arong sitame chari chalom keklem kedam amo manpeng sitame alanglisi sar, inut rong asar pu hisap pen kechodengpo pusi ning chethelo, lasi kevang ilang an sita an sita klem me dam me, so ahirjume isi lam thengton koklo, kardom. Longki Terang aphan pi apotsi pini, Longki Terang pi apotsi sar chepachini nangkoklo, than-ikji ma nangli pen, nangli thek pen. Tangte kardom, kadokave kachetong arat do-an. Kardom, lasi pini dak Longki Terang, Sar A Dingpong arong, Sar A Dingpong asu, lasi keklem, lasi akesar atum chevoi anlo, amatsi osomar be haklang amatsi lahai sar pini pu apun kalidet ajak kalidet thekthe rere pi haklang amatsi lahai ke kem thekthedetlo. Lasi non puthot osomar atum, asomar atum thelo dinglo, asap asuk chini muchotlo, lasi along along amei ta chetongdunlo, lasi non pini pen apara ke Sar A Dingpong asu Desoi Terang asopo. Mane thialo asar bura ke. Puvoiphit setame non adun keklemthu abangke Longki Terang pu aphansi nelitum kadokave ta rat atum ta kroipetlo. Kardom. Pini nangli rat aso aphan nangli kachepachini thihek pen than-ikji ma kopi apotlo? La-an ajir keding pen chepachini ne pini chepachini. Rat aphan kepachini alamthe ke lapulo. Tong rat do-an ba nangtum pherangke atum do-an seta nangkethan nanglo ningke honglo. Nelitum apo akai, Sar Edingpong akai si sar balu. Sar chebadet pen aphi sabra Sar Edingpong ta aju theklo. Asangte dikok he. Lasi asopo abang charilo. Desoi Terang. Laso charilo, charibom ahut, ladak ako inut gang nelitum hem isi amonit lahelo ta. Laso atum kaita soluk sodak abisar he. Ajakong pen, ajakong pen, masi nelipo abang Desoi Terang nangpulo. Chipon nati, pai, neli phukan nati he. Neli ke kaita rong rong vo matha chot, ba hem peng tua pi ahut ta, jo ho ave, jun ho ave, nangkangton, nangkangthi, nangchok, nangthe. Pi pon ma. Lasi apai abang neli phi abang thanlo. Ya pota lo pu lake la, vophu lo, lasi vophu pikoklo. Si vophu pikoklo. Laso pikoklo, pikoklo lang lo. Asar ta jingchi thelo, ajat ta klem lo, non son chepangthek pu ta avelo, ajat ta avelo. Lasi ason dambom, dambomlo, pini lo ke-an, nule, masi nelitum ta ako chingvailo, rat pen, det pen la, ikor pen, ining pen, ba rongbe rongthak kethe keding atum pen ta chingvailo, lapu alilo. Abarim atum si arjap, charjap nangpo. Alam pensi, neli ta lam, bana thegi, lohon thegi, rat aphan, det aphan pu ale, neli ke churi pu alam kalilo, bang rat atum si nangmathalo, je angthun ave, je nai pu alam si, je, alam si.